Ayah Bunda, kita ketemu lagi dengan Dokter Istia di sini. Kali ini saya sedang ada lagi di Bali, lagi mau nonton tari barong. Nah, seringkali saya mendapati pertanyaan, kenapa kok anak sudah divaksin influenza kok masih batuk pilek dok? Gitu. Nah, vaksin influenza itu diberikan dari umur 6 bulan sampai tua. Saya pun vaksin influenza diberikan 1 kali per tahun. Tetapi untuk primary immunization pada anak-anak yang belum pernah dikasih vaksin influenza di usia kurang dari 8 tahun, kita berikan primary immunization selama 2 kali dengan jarak minimal 1 bulan atau 4 minggu kemudian. Nah, kenapa kok masih bisa kena batuk pilek? Vaksin memang ditujukan untuk mencegah supaya tidak terjadi sakit, tapi tidak 100%. Itu hanya yang Maha Kuasa yang menjaga supaya tidak menjadi sakit. Nah, tetapi keuntungan sudah divaksin adalah kalaupun sakit tidak separah yang tidak divaksin. Jadi masih bisa kena batuk pilek tapi yang ringan gitu. Nah, Ayah Bunda pernah melihat batuk pilek yang menjadi sesak, batuk pilek yang kemudian menjadi demam tinggi terus kejang. Nah, vaksin influenza kita berikan untuk mencegah supaya batuk pilek tidak menjadi berat, tapi masih bisa kena batuk pilek yang ringan. Begitu ya. Jadi tetap walaupun sudah divaksin, tugas utama kita adalah 1. PHBS, perilaku hidup baik dan sehat. Yang kedua, ASI eksklusif. Ketiga, cukupi kebutuhan cairan nutrisi gizi yang seimbang. Yang keempat, kemudian adalah lingkungan yang baik, jauhi asap rokok, polusi, dan misalnya sekitarnya yang batuk pilek, pakai menggunakan masker. Terima kasih, semoga membantu. Kita jumpa lagi di tips berikutnya ya. Dadah.